Kamu jangan menyoal alamat nubuwah ketika yang mengatakan adalah rohibu Bukhairah atau mimpinya raja-raja Romawi bahwa mimpi ada raja yang berkhitan. Kemudian Hiroklu nyari yang khitan itu siapa? Ternyata orang Arab. Berarti Nabi akhir zaman itu orang Arab. Dan itu yang ngomong Heraklius, orang Romawi. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Qasas utawi kibab utawi ayat surat Qasas. Nggih, Qasas maknane ceritane para nabi. Makkiyatun te surat iku bangsa Makkiyah. Illa innalladzi farada 'alaikal qur'ana la radduka ila ma'ad, kecuali ayat innalladzi farada 'alaikal qur'ana la radduka ila ma'ad al ayat. Nazalat tumurun apa ayat innalladzi farada bil juhfati ana ing juhfah. Juhfah niku mpun di luar Mekah. Wa illa alladzina atainahumul kitab, lan kecuali ayat alladzina atainahumul kitab ila qoulihi la nabtaghil jahiliyah. Wa hiya sab'un aw thamanun wa thamanuna ayat. Surat Qasas niku 88 utawa 81 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tasim mim tilka ayatul kitabil mubin. Allah a'lamu bimuradi bidzalikis. Utai Allah iku zat sing langkung pirsa bimuradihi kelawan kersane Allah bidzalika kelawan tasim. Tilka hadil ayat utawi pira-pira ayat Quran iku ayatul kitab, iku dadi ayat-ayate kitab. Al idhofatu ta idhofa bi makna min lan makna min. Sifate kitab al mubini kang ngekei penjelasan jelas. Ciri khas Quran ngekei penjelasan ku jelas. Maknane al mudhiri. Tegese kang ngetokno al haqq ing barang hak. Minal batili saking barang batil. Dadi barang hak iku ketok banget beda mek barang batil. Natlu alaika min nabai Musa. Natlu macano ingsun nakusu tegese macano ingsun alaika ing atase sira Muhammad min nabai Musa saking ceritane Musa khabari Musa. Tegese ceritane Musa Firaun lan Firaun. Oleh ku nyeritakno ning kowe Muhammad bil haqqi kelawan hak aysidki tegese bener sesuai kejadiane. Li kaumin kedhe kaum li qaumi yu'minun kedhe kaum sing iman li ajlihim tegese krana kaum sing yu'minun. Li annahum krana sak temne kaum sing yu'minun ku al muntafiquna sing ngalam manfaat bihi bina bai Musa atau bihi bil haq. Inna fir'auna sak temne fir'aun iku ala iku kumuluhur sapa fir'aun ta'adzuma tegese sombong sapa fir'aun fil ardi ing dalam bumi ardi Misra tegese bumi Mesir. Wa ja'ala lan gawe sapa fir'aun ahla ing pira-pira penduduk Mesir digawe syi'an ing pira-pira kelompok. Syiah niku nek dijamakno syi'an ing pira-pira kelompok. Syi'an tegese ing pira-pira kelompok. Firaqon tegese pirang-pirang kelompok fi khidmatihi ing dalam ngitmai fir'aun. Yastat ifu ngelemahno sapa fir'aun taifatan ing sekelompok minhum saking ahli Misra penduduk Mesir. Hum utai taifah sing dilemahno fir'aun iku Banu Israil, iku turunan-turunan Israel. Maksudnya turunan Israel sing urip teng Mesir. Idza bihu nyembelih sapa fir'aun abna'hum pira-pira anak lanange Bani Israil al-mauludina kang den lahirno. Wa yastahilan urip-urip sapa fir'aun nisa'ahum ing sing wedok. Sing lanang dipateni sing wedok diberbudak. Yastabqi nategese netepno sapa fir'aun hinna ing nisa ahyaan hale urip. Likau libadil kahanati krana pengucape sebagian dukun wong tukang nyondro tukang nebak lagu maring fir'aun. Oleh ngucap inna maulud dan satune bayi lanang yuladu kang den lahirna sapa maulud fi bani Israila ing dalam bani Israel. Iku yakunu ana sapa maulud iku sabab zawali mulki ka dadi sebab ilange kerajaane jenengan. Innahu kana minal mufsidin. Innahu sak temne Firaun kana iku ana sapa Firaun minal mufsidin setengah saking wong sing rusak kabeh. Bil qatli lan mateni wa khairi lan liyane qatl. Bon terus wa nuridu lan kersane sapa ingsun maksud ini dawuhe pangeran sing boten hikayah. Wa nuridu lan kersane ingsun annamun ento paring ingsun. Alal ladina ing atase wong akeh ustutifu kang den lemahno sapa ladina fil ardi ing dalam bumi. Aku ngersakno wong sing dilemahno Firaun tak kei nikmat wanas alahum lan gawe ingsun hum ing alladzina sutifu tak gawe aimmatan
atau a'immatan ing pira-pira imam bitahqiqil hamzah dan a'immatan wa ibdali saniyatiya an a'immatan. Wong-wong sing dhisik dilemano Firaun tak kei nikmat kemudian mereka jadi pemimpin, ora sekedar selamat tapi plus jadi pemimpin. Yuktada kang denut sapa bihim a'immah fil khairi ing dalam keapian. Wa nas'ala lan gawe ingsun hum ing alladzina sutifu tak gawe alwarithina ing wong sing maris mulka Fir'auna ing kerajaane Fir'aun. Dadi ora sak marga, ora sak kasta tapi malah dadi pewaris ketika Fir'aun tumbang. Wa numakina lan ngekei tenang ingsun utawa lan ngekei kukuh ingsun utawa ngekei napa cara Jawa kongang maknane tak kasih ketetapan, tak kasih kenyamanan lahum maring Bani Israel fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir wasyam lan Syam. Wa nuriyalan merohno ingsun Fir'auna ing Fir'aun wa Haman lan Haman wa junudahu lan pasukane Fir'aun lan Haman. Lan mereka Fir'aun Haman dan pasukannya tak kasih tahu, tak beritahu. Minhum makan yahdharun, maksud tak ngertikan apa yang mereka takuti ya. Wa fi qira'atin wa yara min qira'ah ya rabbi fathhi tahtaniyah wa ra. Waruf ilasma lan rofa'no pira-pira isim masalah sati kang telu sebagian qira'ah yu wa yara fir'aunu wa hamanu wa junuduhuma minhum makanu yahdharun. Wa yara lan akhire ngerti sapa Fir'aun wa Haman lan Haman wa junuduh malan balane Fir'aun lan Haman. Nak kira kita kan wa nuriya Fir'aun wa Haman wa junudahuma minhum sanging kabeh. Ngerti mak perkara kanu kang ana sapa ngake ya daruna kuwatir sapa ladine ya khofuna tegese kuwatir sapa ladine. Minal mauludi sanging bayi alladzi kang yadhabu kang dadi ilang apa mulkuhum kerajaane wong akeh Fir'aun sabalane ala yadihi ing atase tangane maulud. Wa auhena lan paring wahyu ingsun wahya ilhamin tegese wahyu ilham au mana min to wahyu liwat turu ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa. Wa huwa te Musa iku al maulud iku bayi sing dilahirno al mazkuru kang den sebut. Walam yasyur lan biwiladatihi lan ora ngerti sapa wae biwiladatihi kelawan kelahirane Musa sapa ghairu ukhti sapa saliyane dulur wedoke Musa. Ibune Musa takai ilham an ardi'i mbok yo nyusoni sirahi ing Musa. Faida khifti mongko nalikane kuwatir sira alaihi ing atase maulud rupane Musa niku fa'alqihi mongko bu'a sirahi ing Musa fil yam ing dalam segara. Manane ya al-bakhri tegese segara, manane segara to mriki ayin naili tegese sungai Nil. Wala takhafi lan aja kuwatir sira gorkohu ing tenggelame Musa ya wala tahzani aja susah sira li firaqihi krana pisah Musa. Inna saat temen ingsun Allah iraduhu bakal balan ingsun ing Musa ilaiki maring sira. Wajah itu lan wong sing gawe landat sing gawe Musa digawe minal mursalina setengah sange wong sing diutus kabeh. Fa'ardu adhu mongko nyusoni sapa Musa ing Musa salah satu asyurin ing 3 wulan. Layap ki ora nangis sapa Musa. Wa khofat lan kuwatir sapa Musa alihi ngatasé Musa. Fawadu adhu mongko ngletakno sapa Musa ing Musa fitabutin ing dalem apa kotak niku napa jenenge peti iki. Mutallan ingkang den tutup bil qori kelawan kor. Ki iku ana kor niku sing dienggo aspal niku. Kados aspal ya. Dados riyen supaya air gak masuk, riyen ra ono lem pokoke napa dikai aspal sing napa tir tebal niku. Min dakhilin saking jero. Mumahatin kang den kai limek sapa lahu kedhe Musa fihi ing dalem dakhil. Nggih dikai kasur cara niki. Wa akhlaqat hulan ngunci sapa ummi Musa ing Musa. Wa alqatulan mbekna sapa ummi Musa ing Musa fi bahrin Nail ing dalam sungai Nil. Lailan ing dalam wektu bengi. Faltaqatahu mongko metuki hu ing nemok nggih, hu ing tabut ai ditabut. Sopi khatal laili ing isuke bengi. Sapa alu Firaun. Sapa bala-balane Firaun. Ahwanu Firaun tegese pira-pira balane Firaun. Fawadauhu mongko ngletakno sapa alu Firaun hu ing Musa benak Musa tenan hu ing Musa benati ana ing ngarepe Firaun. Wa fatahalan buka sapa Firaun wa akhrajalan ngetokno sapa Firaun Musa ing Musa minggu sanging tabut. Wa halate Musa yang musuh iku ngemut sapa Musa min ibhamihi saking jempole Musa ngemut utawa nyedot labanan ing susu. Ini umum mukjizat liyaku nalahum adu wa hasana. Liyakuna supaya ana sapa Musa lahum maring Fir'aun wa alihi fi aqibatil amri ing dalam akhir-akhire dadi iku aduan iku musuh.
Yaktulu mateni sapa Musa rijalahum ing tokoh-tokohe wong Mesir wa hazanan dadi barang wong sing nyusahno bikin repot. Ya stabidu tegese akhire iso ngatur sapa Musa nisahum ing wong wedok-wedoke wong Mesir. Wa fi qiraatin bidomil ha wa sukuniza husnan. Kita macane hazanan sebagian kira aduwa wa husna. Lughatan iku lughat karone fil masdar dan masdar. Wa wa taiki guna dalam kene bi makna ismil fa'ili karena makna isim fa'il. Min hazanahu ka ahzanahu samin wi. Inna fir'auna satamne fir'auna wa haman lan haman wa wazirahu tegese panglimane utawi PM-e Fir'aun nggih. Nah wong kuna maknane menteri. Terus saniki PM. Wa junudahu malan pasukane Fir'aun lan Haman. Kanu kono sapa kabeh khotiina iku salah kabeh. Minal khotiati saking salah. Ai asina tegese maksiat kabeh. Fauqibu mongko den siksa sapa ngake ala yadhi ing atase kekuasaane Musa. Maksud delalah kalahe mek Nabi Musa. Wa qalat lan ngucap sapa imratu Fir'aun sapa bojone Fir'aun. Wa qad hama hale teman-teman nejo sapa Fir'aun ma'awani sertane pira-pira balane Fir'aun. Nejo bikotlihi kelan mateni Nabi Musa. Wa qurratu ainil liwala. Wa te Musa iku qurratu ainin dadi tenange mripatku li kedhe ingsun wala kala ngedhe sira. Ketika Fir'aun kepengin mateni Nabi Musa jare bojone qurratu ainil liwala. Aja pateni. Kowe iku tetep seneng cai kowe mbek aku. La tak tulu aja mateni sira kowe Musa. Asa menawa-menawa ayan fa'an temani manfaat sapa Allah nak ing kita au natakhida. Asa ayan fa'ana. Muga-muga manfaati sapa ikilah Musa nak ing kita. Muga-muga Musa iku ana gunane au natakhida. Kita ngalap ingsun kowe Musa tak alap walada ing dadi anak. Fa'atau ha mongko ati sapa kabeh ha ing imra'ata Fir'aun. Wa hum halate kabeh iku la syuruna iku ora roh kabeh. Bi akibati amrihim kelawan akibat urusane wong akeh mau sertane Musa. Terus wa asbaha fuadu ummi Musa fariqa. Pokoke singkate cerita ngeten nggih kula terangno. Terus ceritane Musa bin Fir'aun terkenal lagi. Kula tak nyinggung sithik menyangkut kekuatan kuhan, kuhan itu dukun utawi kahin. Jadi ngantos sak mangke kados mungkin sampean nate delok teng TV ini peramal-peramal yang wawancara terbuka yang terbukti benar secara internasional kados gempa di Aceh, terus ada angin ribut teng Florida, teng Amerika itu kan banyak orang peramal yang mimpi terus jumpa pers disaksikan orang nopo banyak, kemudian kejadiannya ya seperti itu. Itu mungkin ya, kalau mungkin ya, tidak harus salah, tidak harus benar. Ya. Ulang-ulang lagi ya, tidak harus salah, tidak harus nopo benar. Ini rumah tenan. Kalau nanti mau tentang Fathul Bari ini penjelasannya seperti ini. Sudah menjadi sunnahnya Allah. Itu kalau kebenaran itu mesti populer. Ya, kalau kebenaran itu populer. Dan sebagian kepopuleran kebenaran itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Ya kalau balen balik. Dan sebagian kepopulerannya barang-barang tidak benar, barang-barang benar itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Saat ini misalnya Nabi Muhammad tapi lahir. Iku pertama sing gosipno niku pendeta Rohibu Bukhairah. Kita mulai kecil diajarin ketika Rasulullah umur 12 tahun. Abu Thalib badhe teng Syam dicegat teng Syam teng Syria cara saniki dicegat Rohibu Bukhairah niku masyhur nggih jarene Rohibu Bukhairah iki sapa iki anakku jar terus takoki nah niki sinten iki anakku sampai 3 kali. Ketika ada indikasi orang itu gak percaya, Abu Thalib sesek marah. Memangnya salahnya apa kalau anak saya? Niku masyhur gitu. Terus jari ini pendeta Bukhairah semua alamat Nabi itu ada semua, kecuali anak ini anak kamu. Itu yang rusak jadi rasido jadi Nabi. Karena di Syria itu ada pohon nubuah, itu khas. Pohon itu akan mereaksi siapa saja yang calon nabi. Jadi kalau nabi itu duduk di situ kok srengenge ning kulon, itu wite niku dadi kok kulon supaya ngiyupi nabi. Nah misalnya srengenge kok lor ya wite dadi ning lor. Pokoke mesti ngiyupi nih. Nah sing nggo kowe ora reaksi ya. Itu khas napa? Khas.
Tudilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Nah ini ada cerita Burdah tentang tiba. Makanya terus takok afi ainaihi khumratun istidharon lil alamatil khafiyah. Nah sama nama coba berjanji itu. Mripate didelok terus ada alamat khas. Itu semuanya ada. Problem pendeta tadi adalah sayangnya jadi sitok kok duwe bapak. Mana Abu Thalib sampai jawab 3 kali anaknya itu sayangnya kok anak jenengan. Akhirnya Abu Thalib tanya, memangnya kalau anak saya kenapa? Anak ini itu calon nabi akhir zaman. Semua alamat ada, kecuali karena dia punya bapak. Saya kira Abu Thalib cerita, oh enggak itu udah anak saya. Bapaknya mati terus tak rumah. Aku itu pamane. Terus pendeta itu sujud, jangan teruskan ke mana? Palestina terusani ke Israel nanti dibunuh orang Yahudi. Terus pulang. Jadi Nabi 12 tahun itu Abu Thalib sudah yakin nak ponakane calon Nabi. Begitu juga orang Yahudi di Medina. Itu sudah menggosipkan nanti ada Nabi akhir zaman. Sampai orang Ansor dengar kemudian mencari-cari orang itu siapa. Akhirnya orang Ansor ketemu Kanjeng. Itu orang tidak benar semua itu Bukhairah sama Yahudi. Tapi ciri utama kebenaran itu orang tidak benar pun akan ngomong kebenaran. Ya sudah seperti itu sunatullah, sama harus ngakui. Kados Fir'aun itu ngerti nak Musa hebat gara-gara dikandani. Dia ngipi ada api yang membakar kerajaannya. Lalu sing nakwil ya bener. Api itu saking pundi. Pokoknya kok kampungnya Bani Israel. Terus dari tukang-tukang sondrone diramal. Oh nanti itu ada bayi lanang songko Israel, Bani Israel maksudnya, sing bakal menghancurkan kerajaan itu. Wes akhirnya di kebijakan setiap bayi lelaki dibunuh. Dan kejadiannya benar-benar seperti itu. Akhirnya yang menghancurkan Fir'aun adalah bayi saking Bani Israel. Begitu seterusnya. Masih banyak lagi cerita-cerita seperti itu. Mulai misalnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku rajane ngipi. Ngipine asline ya lucu, cara mbok tebak dadi nomor ngipi. Nah, cara sampean tebak pitu kan pitu berarti ndak. Pitu nah berarti buntut wae repot. Ngipine rajane mau ini arasab abaqaratin simani yaquluhun nasabun ijaf wa sab asumbulatin khudri wa ukhra ya bisa. Aku iku ngipi roh sapi lemu itu dipangan sapi kuru itu. Lan roh tanduran pitu lemu, tanduran pitu kuru. Wis ngono tok. Lah tukang-tukang ngipi ora iso jawab ya mau qalu adghasu ahlam apa nu kembange turu bloyor ngene. Tapi oleh Nabi Musa ketika itu pentakbir mimpi itu diakui. Nabi Musa lenakwil yo sederhana. Akan ada masa panen 7 tahun dan akan habis oleh masa paceklik 7 tahun. Ternyata raja membenarkan takwilan itu karena raja punya standar untuk membenarkan. Wah, andai kan zaman itu tidak ada standar membenarkan, paling raja pun bilang, wah ngomong, jadi jelas. Tapi raja nopo membenarkan karena zaman itu mimpi itu ya seperti itu. Nanti sampai nuju geman nak wili apa berlebihan anti mimpi. Ya, kita nak istikharah kalau kita terlalu ekstrim ya percaya sidik-sidik. Mengkulo di konco niku melarat badhe nglamar tiyang sugih, keluargane setuju kabeh. Mimpi roh puting beliung calon mertuane. Padha kula. Wah, iku ngentekno donya. Langsung dibatal. Nggih Gus kula batal. Lah piye ditakwil piye wong sedurunge ra tau mimpi ngono. Sing wedok niku keluargane sugih, sing lanang melarat kanca kula. Wis mantep untuk cah iku. Ana kiai ning ngongkon istikharah, jebule ngipi roh angin puting beliung tak kok kula takwilane napa iki. Donyane jenengan tak dilereni. Terus cah iku akhire ra bingung dia, ya ngono tenan wis repot. Gak bisa kamu karena menurut syariat sekarang mimpi gak dibenarkan, dukun gak dibenarkan, kemudian Anda sama sekali tidak percaya. Gak boleh, tidak wajib membenarkan, tapi jangan bilang tidak percaya karena pasti masih ada sisa-sisa ilmu kebenaran di masa lalu. Dan kira kaget neng TV kan itu jumpa pers ada tanggalnya itu sebelum peristiwa aja, sebelum angin di Florida dan kemudian terjadi persis. Tidak karena ilmu loh, bukan karena ilmu sains, enggak. Paham ya? Terus itu masalah-masalah sing jari Fathul Bari
kamu jangan menyoal alamat nubuwah ketika yang mengatakan adalah rohibu Bukhairah atau mimpinya raja-raja Romawi bahwa mimpi ada raja yang berkhitan. Kemudian Hiroklu nyari yang khitan itu siapa? Ternyata orang Arab. Berarti Nabi akhir zaman itu orang Arab. Dan itu yang ngomong Heraklius, orang Romawi. Tapi ya terbukti ada gunjingan Nabi ya karena omongannya orang-orang apa? Orang-orang apa? Roma. Sama harus percaya itu. Lah ya terus saniki balik malih. Liyaku nalagum adu wa wahasan. Niku lho tak singkat cerita ngeten. Anake raja niku lara baros, lara ora iso mari. Terus dukun-dukune muni ngene, sok mben. Sing iso marekno putrine jenengan diobati wae ra mari, sing iso marekno putrine jenengan iku ilere bocah Bani Israil. Sing jenengan metuine dina iki, tanggal iki. Akhirnya Fir'aun wa Asiyah niku bojone iku di tanggal itu nyari ya itu lungguh-lungguh neng kali mergo ya ditunjukkan tempatnya, tanggalnya. Terus itu tadi terus ada tabut. Ada tabut ternyata Nabi Musa yang ngiler tenan. Tapi ngiler Nabi Musa tuh wah ngiler wis kasus tok ngiler. Diobatno ya mari tenan. Artinya yo piye-piye keputusane Firaun iku ya ape dipateni tapi ngerti keramate apa mukjizate Nabi Musa akhirnya iso dipateni. Mulane jare bojone Firaun qurratu ainil li wala. Mon bareng wis mari Firaun wis pecundang bareng wis mari kepentingan wis bar tapi raine kok rai Bani. Asline Firaun ya seneng ae. Suatu saat pas digendong Fir'aun itu Musa wis beling mulai cilik wis. Fir'aun dijambak jabute. Terus pokoke nang bakal diculek dijambak. Suwe-suwe diasar turunan apa? Israel. Riyen Israel ku apik, mbok Israel sak iki ora jelas. Akhirnya Fir'aun mutusno dipateni. Itu masyhur. Akhirnya dari Asia ngucen cah cilik, jambak mboten ngertos. Ora pancen terai turunan Israel. Akhirnya saiki dites. Dikai apel ambek wowo. Musa asane berangkang ning apel wis pinter. Asia le donga ya Allah, muga-muga Musa niku nyokot wowo. Tenan suwe-suwe Musa nyokot wowo. Gara-gara nyokot jamroh niku Musa akhirnya suarane alsa. Musa iku pelo, dadi nabi pelo nggih nabi sinten? Musa. Gara-gara cilike nguntal. Wowo. Mergo pangeran nak Musa mangan apel, oh berarti nyokote ya jarak kan wis terpelajar. Jadi karena nyokot wowo berarti cah cilik wowo be apel lo milih wowo. Umpama dene milih apel Firaun mateni mergo terbukti wis pinter. Jadi goblok kadang ya penting. Ben kena disalahno pangeran lho. Kula macen goblok. Mane goblokmu terusno dadi soben. Soben aku wis salah perilaku takoki pangeran, kowe kok iso ora roh aturanku ngene-ngene matur. Ngapunten Gusti. Mriki kula napa? Goblok. Mane goblokku barokah. Mane kadang goblok ya penting. Wonten hadis aksaru ahlil jannah al-bulu akeh-akeh sing bus warga wong napa? Wong bodho. Mergo khitab-khitabe pangeran niku anggere kena bodho. Mboten pirsa Gusti. Aku ora pirsa, goblok Gusti. Sak goblok mergi mboten cerdas. Lah mari jenengan paringi goblok ya akhirnya mboten paham. Swarga, napa? Tapi goblok sak goleki dhuwit aja kok golek dhuwit pinter pas agama. Iku pangeran ora ngandel lah niku. Goblok ya goblok kabeh aja kok urusan agama goblok urusan dunia pinter. Jadi intinya niku Asiyah niku nggih rasional. Pas Nabi Musa dikengken dadi nabi, diken dakwah niku masyhur wis ngendikan wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'ya ayusaddiquni inni akhafu ayyukat libun. Nak jenengan ngutus kula dadi nabi, kula kudu duwe juru bicara. Jadi jubir pertama ya Musa. Nabi Harun kakak kula angkat dadi nabi ben dadi juru bicara. Mergo kula niku alsak, kula niku pelo. Jadi pangeran yo ora nambani Musa ben tetep pelo. Baru kae Musa pelo akhirnya ana nabi proposal. Nabi Harun dadi nabi ku dimintakan oleh Nabi sinten? Musa. Jadi oleh nabi diangkat. Mulane Nabi Harun yo sungkan kakak tapi wedi merkane dadi nabi ku baru kae Musa pelo.
Mulane kan ana kiai ra sugih ke sugih kudu manfaatno ben kowe iso dadi kebutuhane kiai aja malah ra ono gunane malah ra jelas. To melarat tapi pinter omong. Pancen melarat ra pinter omong. Terus pinter opo kan. Bon. Itu cara pandang orang tareh. Tapi cara pandang orang tasawuf ngeten, wali total. Kabeh dunya wae pangeran. Mulane Asiyah iku bojone Firaun, dipakani mbek donya haram. Musa cilik ya di rumah Firaun dipakani mbek dhuwit haram. Tapi wong donya wae pangeran darani halal ya halal. Nyatane bojone Firaun ya dadi wong salihah, anake wedok ya salihah. Musa cilik sing di rumah Firaun ya saleh. Iku nunjukno donyane wong kafir ku nek dipangan wong saleh tetep dadine ya apik. Tapi aja nyolong lho maksudnya. Terus nyolong. Mulane wong sing terlalu zuhud, nek dikek wong kafir ra gelem iku ya salah. Rumangsamu wong kafir di dunya iku dunyane pangeran. Buktine Musa di rumah Firaun. Nabi Muhammad cilike sing rumah sinten? Abu Lahab. Dunyane Abu Lahab kira-kira haram apa halal? Tapi nak wis dadi kekasih pangeran dadi halal perkarane cara pangeran yo donyane mana ben halal iku kudu dadi kekasih pangeran. Dadi donya subhat lah nek sing mangan kasih pangeran yo dadi halal cara pangeran iku kekasihku mangan donya. Lah kuwi ora pati disayang pangeran mangan subhat tetep subhat. Mergo wong ora jelas mangan donya ora jelas. Fungsine yo ora jelas. Tapi nak wali kan fungsine kanggo agama jelas kekasih pangeran. Sing harame dadi halal. Tapi aja nyabu maksudnya sing dunia-dunia sing. Jadi halal itu kan ada dua ya. Ada halal ainnya. Memang ainnya halal, kayak uang, kayak gandum, kayak beras itu halal. Tapi menjadi haram karena transaksinya. Nah ini bisa halal di kekasih Allah. Ada yang haram tuh zati, kayak khomer itu kan haram. Zati itu tidak bisa halal. Masya wali nak nyabu ya. Ya ora oleh wali kok. Wali kok nopo? Nyabu. Ya ora oleh. Cari iseng-iseng dia semua ya ora oleh. Mana jadi wali ku ya ono jare guru-guru kula yo wali ku nak bodoni ku sing pinter, aja kok nak bodoni goblok. Kono cerita wali goblok kepengin dianggap wong wali. Bareng jam 1 bar Jumatan, Mbah ora Jumatan. Aku Jumatan ning Mekah tuh. Lah sing takok wong ahli alim ngerti falak. Mbah nak bintu aja ngajak-ajak. Mergo nak jam 1 ning Mekah jam 10 Mbah Sudes tesih ngopi. Tapi dekne muni wis Jumatan ning Mekah wali bintu. Piye carane bar Jumatan ning Mekah jam 10. Songo ora 10 nak jam 1. 4 jam pokoknya jam 9 ya? 9 mulanya saat ini konangan wali-wali amatir konangan wih sholat Jumatan jari wis Jumatan yang Mekah itu jam pinten? Songo mereka terpaut 4 jam nah dia terpelajar oleh muni kudune ngene kok betul Jumatan Mbak? Enggak cuma ngenteni kok neng Mekah nah itu rada pinter berarti relatif terpelajar relatif apa? Kalau baleni malih, ini memang masalah-masalah yang kita tidak pernah tahu wilayah yaumil kiamah. Nyata nih, kalau nu termasuk ahli fikih dan memang saya pelajari masalah halal haram. Kalau nu nanti belajar halal haram mulai kitab Ihya sampai kitab Syabul Qadir Jilani, jadi kitab Bunya sampai kitab Nihayatul Matlab. Halal itu hukum, halal itu hukum. Yang tidak zat loh ya, yang tidak zat ternyata tidak khomer, tidak celeng. Ya tidak batang, yang tidak zat, yang halal menjadi haram karena satu proses yang salah. Saya ulang lagi ya, halal yang menjadi haram karena proses salah. Itu nanti selalu menjadi halal karena hukumnya halal, bukan karena materinya halal. Jadi misalnya gini, Anda supir, ya supir ya halal, kondektor ya halal, sudah. Padahal nanti itu ada orang lonte misalnya, umbal itu nganggu duit hasil dari lonte, copet umbal dari uang hasil nyopet. Dan dia pergi juga mau meneruskan aktivitas nyopet. Anda sebagai supir atau kondektor tetap halal karena Anda mendapatkannya lewat transaksi yang halal. Meskipun dibayar dari materi yang asal-usulnya didapatkan dari haram. Mungkin Anda penjual pulsa, ya sama. Yang beli mungkin lonte, engkau pulsane tinggu goleki hidung belang atau sebaliknya. Kue santri, ya wes pokoknya tuku pulsa dilayani. Kue
Kowe kan gak iso tulisi hanya yang berkepentingan halal. Kepengen ra payu tapi gitu. Nah sama jual beras juga sama. Nah dipangan kiai, dipangan wong saleh nggo kekuatan salat. Nah digo wong nakal. Ya di kekuatan nakal. Mulane kan ning bis ra usah ndonga, semoga sampai tujuan. Sebagai tujuan yang wong nakal ya di tempat tujuannya ya kon nakal. Ya toh. Tapi dongakno wong ya sampai semoga selamat sampai tujuan dan semoga cita-citanya berhasil. Lo cita-citanya berhasil cepet yo. Paham ya? Jadi makanya hukum wangen, mana rata-rata wong alim ora iso omong. Kulo sering takoki. Kulo nggih nate ketika Jogja gempa atau ada daerah-daerah yang kena bencana, saya pernah ditanya wong alim, padha ngalime takok. Gus, menurut Anda doakan selamat itu baik apa enggak? Supaya dunia enggak ada bencana. Roh. Jenengan wong alim bukan. Kalau dunia itu aman, sing kelon maksiat ya aman, sing minum aman. Ya aman. Meskipun nak ora aman, sing sholat pun ndak aman. Tapi masalahnya nak aman, sing maksiat pun aman. Akhirnya kan wong alim ramani ngomong. Ya juga pasti nderek mawon kan mergo mugi-mugi kampung niki gemah ripah Allah jinawi, rezeki gampang ngene-ngene. Rezeki gampang aku nakal ya digo aktivitas nakal, sing saleh juga aktivitas. Mosok kabeh donga semoga rezeki gampang kangge tiyang-tiyang saleh sing mboten saleh. Kangelan kan yo sing muni amin sing nggo maksudnya piye. Kan ora jelas. Makanya ketika Syekh Abdul Qadir Imam Ghazali yang dikatakan halal itu Anda saat transaksi melakukan sesuatu yang halal. Di luar itu Anda sudah tidak dimintai tanggung jawab. Karena kalau dimintai tanggung jawab, wong rentalan mobil, bogo demenan apa boten? Ngapunten lho. Wedi digo, ya haram tenan digo. Tapi wis wong akad-akatan ge mergawe ya wis. Lah nang ngono sak donya ya haram kabeh. Yo pesawat digo kaji. Wong kok nyugeno Boeing, nek Amerika suwe Boeing sugih digo kekayaan militer sugih digo ngrusak Islam. Boikot pajak Amerika. Wis haram kabeh sak kaji pun haram. Mergo kaji nganggo pesawat Amerika nyugeno Amerika. Nek Amerika sugih digo ora ono sing halal, nek mbantem ngono ora ono sing halal. Tidak usah berlebihan gitu. Kalau transaksi yang kamu hadapi halal, maka akan menjadi halal. Kalau tidak, ya tidak. Allah tidak menuntut di luar itu. Yang jauh-jauh di luar itu Allah tidak nopo, tidak nuntut. Itu disebut fal halalu halalu hukmin la halalu ainin. Yang dikatakan halal itu kalau menurut Allah halal ya halal. Kalau Allah menurut haram ya haram. Kamu tidak usah nuntut di luar itu. Nah sekarang orang-orang fikih itu ada pertanyaan begini. Ini banyak radiangil. Ada koruptor, misalnya Zaid koruptor, terus ngasih uang saya 1 miliar. Saya tahu kalau uang itu korupsi. Kalau ini tidak dalam konteks Indonesia contoh umum, rasa tersinggung itu di KPK. Kalau saya kembalikan ke negara yang nggak jelas fungsinya, misalnya kalau dipakai masjid nanti masjid utang jasa sampai koruptor, misalnya. Kalau dalam fikih Islam cara pandang tidak seperti itu. Uang 1 miliar yang penting kamu sita. Karena kalau dikembalikan orang fasik akan dipakai kekuatan fasik. Kalau kamu pakai masjid nanti lembaga agama atau tempat beragama utang jasa sampai koruptor. Gua ono kiai-kiai sing foto seguratan ta jembatan wong fasik yang nganggung soleh nganggung penting masjid ya ora utang, ya ora dinggo sarana napa? Sarana napa? Maksiat. Dalilnya adalah ketika Nabi perang mbek wong kafir, rungokno. Ketika Nabi mbek perang wong kafir, ketika wong kafir kalah, hartanya orang kafir disita apa enggak? Disita. Sekarang sampean saya tanya. Hartanya orang kafir itu dari cara haram apa halal rata-rata? Haram. Tapi kalau harta itu dikembalikan karena Nabi orang suci dan sahabat orang baik, sudah jangan makan hartanya orang kafir balik nawae. Yuk dipakai kekuatan kekafiran. Maka target pertama yang penting disita. Nah, makanya ini sirinya kenapa ghanimah halal padahal dari hartanya orang kafir. Karena kalau dikembalikan menjadi kekuatan apa orang? Nah sekarang kalau perempuan ini Mustafa tertarik. Ya dalam hukum perang dulu loh ya, ada sekarang. Dulu perang itu kan yang Nabi mesti benarnya, orang kafir mesti salahnya. Kalau sekarang perang kan nggak jelas, pemimpinnya ora jelas bener. Paham ya?
Misalnya ada orang kafir perang. Mulai dulu perangnya bawa perempuan karena sebagian aktivitasnya memang harus perempuan. Mungkin yang ngatur obat, yang ngatur pernak-pernik. Itu kalau perang kafir kalah, perempuan ini jadi amat sih. Dan halal dikeloni, misalnya dikeloni Mustafa ya lah. Asal bagiannya loh, harus ditentukan oleh imam. Sehingga bagian Mustafa. Karena pembagian oleh imam ini bimanzilatil akdi sama dengan akad. Memang itu seperti itu aturan Al-Quran. Walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Amatlah kemana. Logikanya gampang. Kenapa menjadi halal? Padahal kadang punya suami di negara kafir harbi. Karena logikanya gampang. Kamu merasa jijik ngeloni orang amat. Misalnya Mustafa biasa itikaf biasanya masjid kok ngeloni nopo? Amat. Mboten Gus niki mboten nyaman kalau kok ngeloni tiyang kafir. Amat kula balekno mawon ning wong kafir. Nanti amat ini ketika kembali wong kafir, dikeloni wong kafir, maka akan mereproduksi tiang kafir. Jadi dari orang kafir kosong menjadi dua, anak-anak loro, anak-anak lima kok dia anak lima kabeh selawe. Berarti gara-gara Mustafa melekno amat nglahirno wong kafir selawe dan seterusnya. Tapi nak dikeloni Mustafa nglahirno imam masjid, muadzin, wong nganggur macam-macam, tapi kan Islam, maksudnya tetap Islam, maksudnya yo tetap nganggur maksudnya, tapi Islam. Sebebo ngurusi masjid, musola, kegiatan macam-macam lah. Ya sih yo ngurusi jenazah. Tapi kan mergo anake kiai. Sehingga ketika orang kafir menuduh kenapa sahabat itu hipersek, karena kalau perang menang perempuan kafir dipakai amat. Kamu sebagai ulama, kamu harus tahu hujahnya, karena kalau yaitu tadi, kalau diproduksi orang kafir ya akan produksi orang kafir, kalau dikeloni wong Islam yang produksi itu sirinya kenapa amat halal. Tapi halal ini pilihan, kamu boleh saja nggak ngeloni, tapi jangan kebalikan. Sama pedang atau senjata yang dimiliki bajingan, kamu boleh saja nggak pakai, tapi jangan kembalikan. Karena kalau kamu kembalikan dipakai kekuatan, kefasikan bajingan, wahakata dan seterusnya. Makanya dibutuhkan ulama untuk menjelaskan hikmah-hikmah hukum nopo Islam. Meskipun misalnya kayak sekarang kamu tidak wayo, ya kamu harus tahu seperti itu. Misalnya taruh saja gini, ada satu kampung yang non muslim 500, yang muslim 500. Ini hukum demokratis saja. Ini rumah tenan, ben para pangeran. Ada satu kampung, misalnya Bedugan sini ya, yang 500 non muslim, yang 500 muslim. Enggak, hukum demokrasi, enggak usah pakai hukum perang. Kemudian yang orang kafir 500 itu atau orang fasik atau apa saja yang enggak soleh, bojone papat kabeh. Atau anaknya bojone sitok tapi anaknya aki-aki. Taruh saja misalnya bojone sitok tapi anaknya 10. Berarti 500 kali 10 piro, Mas? Gak iso mesti matematika dan. Piro Kang 500 kali 10? 5.000. 5.000. Sing wong soleh duwe bojo mok sitok, anake mok loro. Piro? 1.000. Ini andekan nanti pilkades pakai demokratis yang menang gara-gara mayoritas ning perapatan yo kafir, ning dalan-dalan yo kafir karena apa? Mayoritas. Di sini dalam konteks seperti ini orang Islam wajib di anak akeh, kafir haram. Haram tenan dalam konteks yang gambarannya seperti ini. Makanya Nabi ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Cung nek nikah golek cah wedok sing anake wakih. Karena dalam konteks ini kompetisinya mau ndak mau akeh-akehan anak. Jadi anak walian. Sing wong Islam anake 10, sing wong kafir anake loro. Ning perapatan ya wong Islam, ning ratan wong Islam, sing nganggur ya Islam, sing warung idul ya. Sehingga kok ning warung itu dibagi wong Islam. Harus saja sing wong kafir ning warung iku loro, sing wong Islam 10. Akhirnya maca selawat ya tenang, ben iki men masjid, ben iki ben ngaji, tenang ae. Tapi nak walian, sing kafir 20, sing Islam loro, apa ning ndi? Kadose badhe mriko. Di sini kenapa Nabi itu kadang unik mengatakan, "Cung kowe anak sing." Lah saiki wong ora ndelok asal usul hukum negara wis Islam kabeh anake tetep akeh lah. Akhirnya pengangguran akeh kan. Lah iku jenenge wong sing ora roh usul fikih. Wis ngajine wis ora nganggo usul. Jadi nek usul fikih konteksnya seperti itu, cara pandangnya seperti itu. Mulane adinu aqlun waladina liman la aqlala.
Sugih nggih ngoten padha. Kowe kudu wajib sugih. Bandingannya seperti itu, ada non muslim 500, wong Islam 500. Sing iki sugih, non muslim sugih. Wong Islam buruh, akhirnya jam salatnya enggak boleh nih. Tapi nak walian sing sugih Islam wajib salat. Sing ra salat ora untuk pekerjaan kan bingung. Jadi makanya di sini ini kadang-kadang Islam itu memperlihatkan sebagian hukum Islam itu dinalar, itu mau. Kenapa harta rampasannya orang kafir menjadi halal? Bukan karena ainnya menjadi halal, tetap sangka dunia orang kafir itu haram. Masalahnya kalau dipakai mereka lebih buruk, maka Allah menghalalkan untuk dipakai orang Islam dalam konteks perang, maksudnya rampasan perang. Terus nyolong saiki mboten angsat itu tidak fair karena mendapatkannya. Nah saiki nggih sami. Dunyane Fir'aun sing dipangan Nabi Musa. Nah sing dipangan Nabi Musa yo halal karena nanti fungsinya menjadi ibadah. Sing dipangan Fir'aun yo haram mergo fungsine dadi kurang ajar. Wah gala. Paham gitu terus. Sama rasa janggal kenapa ada apa tadi? Napa jenenge harta rampasan terus wonten amat. Ibu bojo akeh nggih ngoten sami mawon logikane. Kalau ada 4 perempuan dibina orang soleh, berarti Anda membina orang lebih banyak. Bina 1 saja baik, apalagi bina 4. Asal mampu loh. Karena tadi kalau bandingannya 4 perempuan dipimpin orang tidak soleh, berarti ada masalisasi orang tidak soleh. Nah dibina orang soleh, berarti ada masalisasi orang soleh. Tapi syaratnya ojo tambah sitok ucul sitok lah. Nah itu rasa sitok papat kan. Tapi secara akal kita tetap tahu kenapa pernah boleh poligami dan sampai sekarang boleh. Soal rawani nglakoni ora usah masalah itu urusan masing-masing. Tapi tahu logikanya, nggih tahu. Lah hikmah tahu logikanya gak janggal baik kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai ulama hanya punya kepentingan satu, orang itu tidak janggal dengan nabinya. Kalau bolak-balik matur teng kaji teng mriki, saya masih ingat betul. Dulu ketika Agim poligami dan akhirnya jatuh, itu sebetulnya enggak masalah karena hanya seorang Agim, itu urusan beliau lah. Enggak masalah urusan masing-masing. Yang menjadi masalah kemudian ada satu media nasional yang terus menyorot tentang jeleknya poligami dan enggak menyebut Agim lagi. Poligami itu buruk, bukti hipersek, menterlantarkan istri pertama, digugat. Semua penulis begitu. Nah itu terselip supaya orang janggal dengan poligami. Nah janggal be poligami, ben janggal be Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita anti. Sebenarnya kalau orang janggal sama hakim pribadi, janggal sama saya, janggal sama Mustafa itu enggak apa-apa. Tapi kalau orang Islam dilatih janggal sama poligami, kemudian janggal sama nabinya. Nah ulama itu punya tugas supaya memaklumatkan itu. Bahwa itu rasional, karena kalau jumlah orang Islam banyak lebih baik, orang soleh banyak lebih baik. Soal kita tidak berani urusan orang usah poligami sudah bojo pemenang. Wah itu tetap tidak itu permanen kan, poligami tetap wedi. Tapi itu seonako itu sesuatu yang berbeda. Nah, nak wedi gampang terus nyolong-nyolong, nak payu kan tidak masalah. Asal payu aja, tapi masalah di belakang. Nah, tapi kalau delian biasanya enggak melahirkan generasi yang baik. Terus rodo idiot anaknya macam-macam, kurang warisan, kurang macam-macam. Terus melahirkan generasi pembohong, mergo biasa bodoni. Nah, wani ya diresepseni. Kalau urun ya, agar semua poligami tenanan resepsi tak bayari, tapi resepsi. Oh, cewani wayang tok ora wani napa? Tak undang kabeh sing ngaji Jalalain. Resepsi, tapi syaratnya napa? Wah, kodang tenan. Ben perang Brontoyuda. Lha kula nu sering ya diskusi ngoten. Enggak ada tadi itu. Aja sampai wong Islam janggal ambek nabinya. Mergo ciri khas Nabi itu rasional paling tinggi. Itu tadi, kenapa Nabi punya istri banyak? Kenapa Nabi menyarankan punya anak banyak? Itu lama tahu logikanya tadi. Kalau Anda kompetisi di satu kampung, Anda kalah populasi, pasti kalah tradisi. Suatu saat mereka akan dominasi. Tapi kalau kita yang menang, kita yang menciptakan tradisi. Karena kita orang baik, tradisi kita adalah sholat, baca tasbih, ngaji. Nah setelah kita mayoritas, ya tidak mendesak poligami. Karena tradisi ini sudah benar. Bahkan kalau kita istri banyak, anak banyak malah melahirkan masalah. Bapak es nganggur kok anaknya ada, kenapa nganggur kan?
Wong kiai ra kramat nek bojone akeh. Wes ngerti-ngerti ilang sitok-sitok butune buling-buling kuru-kuru cilik-cilik ngono. Aneh-aneh. Tapi apapun itu kita tahu logika sing dibangun para napa? Para napa? Nabi. Eling-eling logika sing dibangun para napa? Nabi. Makanya kula nu anggere dijak ngrasani dukun rapati wani. Gara-gara ngene iku, piye-piye awal-awali wong rohno nabi iku ya barokah dukun. Nggih barokah napa? Dukun. Meskipun kita tahu dulu dukun itu punya akses ke langit, sekarang enggak, tapi tetap sebagian itu ya benar. Sampai sekarang pun sebagian itu ya benar. Wong pancen pangeran usuga sing fasik ya kadang duwe ilmu sing wong saleh nggih gadah ilmu napa? Padha-padha. Pancen pangeran nggih ngoten niku asal ijek ning donya itu sama kemungkinannya. Nabi Musa ya sekti tenan, tapi jenenge Bal'am yo sekti tenan. Pangeran profesional. Bal'am itu yo gento tenan, wong alim tapi gento. Angger disuap gelem. Disuap kon maksudno Nabi Musa. Dipasutno Nabi Musa bingung ning ora roti 40 tahun. Pangeran sesuk Nabi Musa curiga, ya Allah kula nu kekasih jenengan kok bingung 40 tahun gara-gara sinten? Jawabe pangeran, muga kowe dipasutno mbek Ismul A'dzam. Sing maksudna sinten? Bal'am dari pangeran. Lah kok mandi? Lho aku wis janji sing nganggo Ismul A'dzam tetep mandi senajan korbane kuwe. Pangeran profesional. Fir'aun nganti betah ramangan mergo dene duwe asma bismillah. Memang samu Fir'aun gak di asma duwe. Nah hizib boten tapi asma gak ada ya. Dia pangeran profesional. Akhirnya Nabi Musa duka atas nama kula kekasih jenengan Bal'am aja pateni nek ra melet orang gawa iman. Jadi dituruti pangeran Bal'am matine mboten iman. Aja jal wong kafir-kafir, wong jaduk-jaduk sing ora tau salat. Tirakat atau sak miki teng India jaduk-jaduk tenan padahal mboten salat. Kaya tirakat. Sing santri maca hizib ya jaduk tenan. Lah sing ngabangan tirakat mbek sing santri mungan-mangan yo kalah tenan. Wong pangeran profesional sing tirakat ya luwih mandi timbang sing mboten tirakat. Iki semono sunah pangeran. Mau apa sampean? Wong pangerane wong akeh. Nak bener ya bener sing saleh, nak bener ya bener sing saleh. Ya seperti itu. Lalu kalau nganti saat ini buatan pati wani nak komentari dukun orang mendesak gitu butuh dukun. Apa dukun iso bener guys? Ya iso bener iso salah. Orang jelas jawabannya. Ya kok podo kiai iso bener iso salah. Nak pas tepaan perintah Allah ya bener, nak ora ya salah. Karena kita ini menghadapi sekian cerita Quran, di mana ramalan-ramalan para dukun itu bener. Paham ya ramalane para dukun itu apa? Bener. Pertama Hiroklu ngerti nek ana nabi akhir zaman yang mbek ngipi ana wong sunat lungguh ning langit. Terus takok kancane Hazza iku ahli nujum. Iku maknane piye? Somben sing mimpin sing ngalahno kowe iku wong sing sunat. Didelok sak donya sing sunat. Ternyata sing diadat sunat itu wong Arab. Mergo wong Arab di sisa-sisa sunahe Nabi sinten Ibrahim. Ono ngono nabi ku wong Arab. Digoleki dadi gunjingan krungu wong Medina, wong Ansor. Wis akhire krungu ana bayi sing jenenge Muhammad yang mulai cilik wis aneh. Wis diburu apa dibunuh mulai umur 9 tahun, 12 tahun wis diburu apa dibunuh. Abu Thalib ngertine ya lewat pendeta Bukhair, ora lewat wong NU atau Muhammadiyah, wong sampe. Aneh. Ya ngono kersane pangeran apa kene. Kita wis mau nampa sampai saiki dalile maulid ya cek nganggo dalil Abu Lahab. Sampe delok teng kitab-kitab sing nyunatno maulid. Kitab sinten mawon, mulai Sayyid Muhammad Habib Zain kula waca sedanten. Termasuk sarai kitab Burdah. Babul Ikhtifal bi Maulidin Nabi. Abu Lahab nak Senin siksane diringakno mergo pas lahirin Nabi dekne seneng merdekakno Suwaibah Al-Aslami. Akhirnya ulama nak wong kafir hormat lahirin Nabi diringakno siksane pemeneh wong Islam. Tapi hormat lah. Kemudian hormat itu wong nafsiri macam-macam. Sing mubalek kudu pengajian ngundang aku, nak orang mau wiridan. Iku sing mulai subjektif, iki sing mulai. Nak cara aku ya ora ngono, ciri khas hormat iku urun, ora diuruni, urun dhewe hormat. Kupen hormat kok wong ya kon urunan dekne sing pidato terus sing tok semula. Lah iku dekne batinan iku mboten jelas. Jadi cara kula yo terserah caranya masing-masing, sing penting mbuktekno nak sen. Nak cara iku subjektif, ya cara iku subjektif. Orang punya caranya sendiri-sendiri.
Ya wonten macam-macam. Tapi apapun itu, saya digo dalil gini, ini masuk akal. Mus pipi lahirin Nabi wa alamat apik, mosok ora disambut. Ngaji Nabi tapi ya lucu, kayak wong hebat lah ya lucu. Nate cerita ngeten niku lho paling tak kenang tenan. Nak Nabi niku cerdas tenan. Jadi sahabat-sahabat itu gak pernah terlintas. Ini hadis sahih tenggene Bukhari teng bab yo dalailil mukjizat ke dalailin nubuwah. Nabi nate guyon ngeten mbek para sahabat. Kowe ora tau mikir kena apa Allah jenakna aku Muhammad. Kan sinten Sayyidah Aminah kan untuk ilham wa samihi idza wada'tihi Muhammadan di annahu satu khamatun Muhammad maknane wong sing dipuji. Jare Kanjeng Nabi, sahabatku kowe roh sebabe Allah milihna aku jeneng Muhammad. Napa ya Rasulullah? Ben wong kafir bingung. Lah kok saged bingung? Yal anu namudammaman wa yastamu namudammaman wa ana Muhammad. Kau Abu Jahal CS kan muatal be Muhammad. Muhammad pembohong, Muhammad penipu. Padahal kalau mereka kan orang Arab, ngerti anane Muhammad orang yang dipuji. Jadi nak nyeluk bingung. Jadi Abu Jahal apa nyeluk Muhammad bingung. Hei orang yang terpuji, kamu itu bohong kan paradok kabeh. Jadi jare Kanjeng Nabi delok lek apa sayange aku, gawe jenenge bingung wong kafir. Jadi Abu Jahal, hei orang terpuji, kamu bohong. Kan aneh, kata-kata itu urutannya kan aneh. Hei orang terpuji, kamu bohong. Hei orang terpuji, kamu itu tidak bisa dipercaya. Kan aneh kabeh. Mulane jare Kanjeng Nabi, kowe roh kena apa aku dipilihno jenenge Muhammad. Mergo ben wong kafir iku bingung. Paham ya? Ya sing roh ulama, dadi pilihan jeneng Muhammad gak main-main. Ya akhirnya bingung. Tadzab ya Muhammad. Kowe goroh ya orang yang terpuji kan bingung kan? Jadi semuanya harus didesain sedemikian rupa oleh pangeran. Ben Nabi dalam posisi sempurna. Mana kalau nanti saya kira ikhlas Mustafa jeneng Mustafa ya perkara niku. Misalnya aku ngamuk Mustafa santri elek kan tak diterjemahkan. He wong pilihan kowe elek kan aneh kabeh. Lah nek kula cek gak terima perkara itu. Lah sampean ndak sepaham saya dadi terima wae tadi. Itu melukai perasaan kula. Tapi ya keben pangeran Rahman ya serapopo. Tapi itu masalah. Ya tapi rapopo, mohon boten napa-napa. Oh, zaman akhir boten napa-napa. Masa mana ada anak jenenge sing liya lah, sing opo ngono sing. Dieling-elinge kita memang dalam Islam itu harus belajar banyak. Kalau nanti sinau tentang Fathul Bari kan tadi. Kita itu jangan terus darani pepes toro syariat dukun gak oleh dipercaya. Terus kue darani semua mengani dukun salah. Itu beratnya. Nanti kalau kamu melacak sejarah kesulitan. Bagaimanapun ada gosip-gosip tertentu. Pertama si bulir noniku dukun. Dan sebagian juga benar. Nyatanya benar. Meskipun kita tidak wajib membenarkan, tidak wajib menyalahkan. Mulane zaman Nabi Sugeng nak ngendikan nak ana Bani Israel cerita ya la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kamu jangan bilang tidak ya jangan bilang iya. Muni tidak kok nang bener. Muni iya kok nang salah. Jadi kadang-kadang kita harus ngambil sikap ya seperti itu. Mana bener Imam Malik. Nak ana wong alim ngomong Mbak Nora wis kowe kono yo lanang kowe yo lanang. Kadang-kadang seperti itu. Misalnya wong soleh jenis Mustafa, Cooper. Wong kok kuliah ning Amerika, wong kok kuliah ning wong kafir, wong kok kuliah ning Australia, ku daerah wong kafir. Nak katut kafir piye? Ya mesti cara pandang dia seperti itu. Paham ya? Dan itu nyata sebagian kiai mau anak sekolah ning Amerika ning Australia. Ana kiai sing wawasane luas. Kue seneng nak bumine Allah ning Amerika ora ono sing sujud. Kue seneng nak bumine Allah ning Australia ora ono sing sujud. Ben ono wong Islam ning kono ben bumine Allah keduman sujud. Menang. Mulane wong alim sekali beda pandangan padha masuk akal. Kulo nu ngaji fikih ngantos saniki mulang cacah sarang mahal ini sing mucal kulo. Mahal itu kaul nganti 6. Kadang itu lucu kabeh tapi masuk akal. Lalu kalau Imam Nawawi nak ngendikan sholat jenazah itu mayite kudu go ngarep. Dene ra di alasan. Ditakoki kenapa? Ya karena hakada wajadnau salafan wa khalafan kunane kuno nak ana sholat mayit itu mayite go ngarep kita go guri. Alasane opo? Yus pokoke ngono disi-disi ngono. Terus tapi jare kaul sani jenazah go guri ya oleh. Kenapa? Karena dia ada imam.
Ya alasannya mau ndak imam kok wajib gue ngarep. Alasannya apa itu? Memangnya dia imam Anda kok wajib nongko ngarep. Jadi cara kausane enggak apa-apa salat jenazah kok guri. Jadi misalnya sebenarnya Mustafa mati sudah ning omah, salatnya ning masjid, Mustafa ben ning omah. Alasan kedua salat ghaib. Saiki wong Jogja iku kulone Surabaya to. Misalnya ana mayit mati ning Surabaya, wong Jogja oleh salat ghaib to. Oleh iku mayite kok ngarep ta guri. Masuk akal. Jadi wong nek debat antar ulama iku masuk akal kabeh. Tapi kan yo aneh misalnya di masjid jenazah tak kok guri wong do salat. Tapi nek arani wajib kok ngarep alasan opo? Ora imam kok wajib. Ya malah bener Imam Nawawi nek takoki kenapa jenazah kok ngarep? Hakadza wajadnahu salafan wa khalafan. Nis kunane kuno nek jenazah ono iku kok. Tapi kok takoki sebab apa ya ora usah sebab. Tapi sekarang di Arab Saudi mulai seperti itu. Riyen zaman bapak, zaman mbah niku kalau jenazah ditakok ning pinggire multazam untuk salat apa? Salat napa? Jenazah. Kula tesih gadah kitab-kitabe sing sakniki mboten. Wong mati-mati tetap dakok ning kamar mayit tapi tiap salat ana salat napa? Jenazah. Tapi nek ning kene praktekno wong mesti masih apa? Yo geger. Kiai pas-pasan ae praktek aneh. Mesti takobal wa minamikum takobal ya. Tapi tetap saya pastikan kamu jangan punya alasan secara syar'i terus kamu bilang memang zaman Nabi ngeten Anda keliru karena bener Imam Nawawi wajadna dzalika salafan. Ya sudah memang seperti itu kita temukan. Tapi kalau jodarani dia alasan sekali ke dia alasan digugat. Coba alasannya apa kok harus di depan? Alasan apa saja? Imam ndak imam. Coba alasan kan gak ada alasan kan? Alasannya pokoknya kan. Tapi ditentang oleh sholat gaib. Tadi sholat gaib kan kalau sholat gaib jenazah harus di depan berarti orang Jogja hanya boleh nyolati orang gaib, orang Banyumas, orang Jakarta. Nek sing mati Surabaya berhubung guru kami di belakang kami maka enggak perlu sholat jenazah. Ya ora ono ngene iku ya ora ono. Jadi kitab mahal itu kitab yang menjelaskan sekian madhab yang ada kemungkinan khilaf. Tapi alasannya masuk akal. Nah tentu yang khilaf ini nggak ada mansus, yang nggak ada nas dari Rasulullah. Kalau ada nas maka tunduk dengan nas. Memang aturannya ulama seperti itu. Jika nggak ada nas dari Nabi maka ulama boleh berpolemik. Kalau nggak ada nas dari Nabi. Tapi kalau ada nas dari Nabi maka tunduk. Mulanya ketika Imam Syafi'i idza sahhal hadis fadrib qauli dunal haid. Jika ada hadis sahih, maka pendapat saya buang benturkan dengan tembok. Maksudnya jangan pernah Anda membenturkan pendapat saya dengan hadis sahih. Asal itu hadis sahih, tinggalkan pendapat saya. Tentu Imam Syafi'i hati-hati untuk berpendapat karena takut berhadapan-hadapan dengan hadis apa? Dengan hadis apa? Sahih. Karena kalau sama-sama ulama itu pasti alasannya itu sama-sama masuk akal. Ya, seperti tadi. Bocah kok kuliah di Australia, daerah wong kafir. Kok nak katut kafir piye? Tapi kalau dibalik, kapan di sana ada orang Muslim? Kalau kita melarang orang Muslim ke sana, ayo, kode-kode ekstrem kan? Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika, baru kayak mahasiswa, baru kayak orang merantau, ya enggak? Gimana? Gue seneng bumi ini apa rati gue sujud. Seneng betul? Enggak kan, kalau enggak seneng ya sudah biar ada yang di sana. Ya sudah seperti itu, debatnya ulama seperti itu. Ya pasti seperti itu, karena sama-sama mungkin. Ya sama-sama mungkin. Sama-sama mungkin. Ya podo-podo masuk akal, panjang podo pinter deh. Itu banyak ulama yang kalau tawaf itu, kalau itikaf di Masjid Haram itu di belakang. Ono nak itikaf uga ngarep, ono sing nggo guru. Sing sitok Abdul para Ka'bah, mergo nggon mustajab. Sing ulama sing nggo guru ya masalah. Aku iku isin awakku sing akeh dosane iku para Ka'bah. Nah kowe ra ndek isin ya tenang ae. Repot. Dadi ono wali mergo nak salat ora tau ning jero masjid. Dia diangkat wali itu karena salat enggak pernah di dalam masjid. Tapi aja tiru. Ketika ditanya, "Lima dalatat khulus masjid?" Inni astahi min rabbi ayatalat tahal masjid didam. Aku isin pengeran nak tempat sing suci iku kena dosa aku. Dene kowe enggak klep ya tenang ae. Piye gitu. Masuk akal.
Mulane aku itikaf ning Arab lalu ning gurita, ning Arab yo anut wali, ning guri yo anut wali. Wong kadung pinter terus. Kadung pinter pas ning Arab yo alasan ning guri. Lah aku ora perlu alasan wis wong penak malah wong bodho mergo ora ana alasan pangeran maklumi swarga ngono wae. Itu banyak itu. Sinten Muhammad bin Munkadir muridnya Jabir. Jabir itu sahabat. Jabir bin Abdillah itu sahabat. Ben sampean sering biasa fikih. Karena kula mun kadung dikenal riyen sederenge kula nekuni tafsir itu dikenal Al-Faqih. Mang saya spesial ngaji fikih dulu. Sampai sekarang pun saya masih ngajar Mahali. Itu Jabir bin Abdillah. Jabir itu punya murid alim namanya Muhammad bin Munkadir, itu yang sering dikutip ya Anatul Talibin. Itu kalau ada orang fasik misalnya mati mergo nopo jenis cara zaman akhir ini mati pakai nopo oplosan Mustafa ini mati nopo itu dia pasti datang. Sebagian ulama berpandangan sebaiknya orang yang mati dengan cara fasik itu jangan disolati, mari dasi gede. Karena kalau disolati nanti dikira wong alim itu ternyata sama saja, sing soleh disolati, yang fasik. Biar ada efek jelas, sebaiknya orang soleh tokohnya itu nggak boleh nyolati, yang nyolati yang orang biasa. Mau guguro kewajiban nak wong Islam kudu nopo. Bagaimanapun dia kan orang nopo Islam. Tapi kalau Muhammad bin Munkadir tetap menyolati, padahal dia tokoh. Ketika ditanya, kenapa anda nyolati orang itu? Jadi ini astahyi minallah. Saya itu malu dengan Allah karena mengira dia tidak bisa mengampuni orang yang dosanya besar. Jangan-jangan ampunan Allah yang luas itu dibanding salahnya dia itu tidak ada apa-apanya. Kalau saya tidak nyolati seakan-akan mengatakan ampunannya Allah tidak cukup untuk mengampuni dia. Jadi aku nyolati dia, ini urusannya aku isen biar pengeran. Ya sudah, hanya dia nyolati. Saya ini cara fikih. Sampai yang sering dengar fikih kan gini, misalnya ada orang maling pertama kan diketok tangan kanan. Kalau maling lagi kaki kiri, maling lagi tangan kiri, maling lagi kaki kanan kan diketok apa? Selang-seling. Nah itu debat. Ini lucu debatnya Abu Bakar Sayyidina Ali. Kalau menurut Anda diketok dari mana? Yang masyhur kan dari pergelangan. Dari Sayyidina Ali orang. Di sini aja diketok sebagian, tapi ojo kabeh. Sayyidina Ali ya lucu, macam lucu, termasyhur. Orang alim yang punya jiwa du'aba itu Sayyidina Ali. Sehingga ketika jadi kandidat khalifah, komentarnya Sayyidina Umar, dia itu alim-alimnya sahabat, tapi fihi du'aba. Mari nak omong ras serius. Tapi nak masuk akal ini alasannya. Ketika digugat terus, dia alasannya masuk akal. Lah iya, nak pertama diketok tangannya kanan sak pergelangan, terus engkau entek diketok kabeh. Mulai muni istahyi, kalau ngapal takbir. Inni astahyi min Allah. Ayyada ar-rajul la yastanji. Aku iku sok ben isin mbek pangeran. Ngembarno wong ra iso istinja. Terus dia nak salat iku piye? Sing nyawiki iku sapa? Itu wong nak wali tenan seperti itu. Wong wajib salat. Carane saya salat kudu cawi istinja. Lah apa ketoki kabeh pe istinja. Rubah. Dulu kayak permanen menjadi keputusan bareng Sayyidina Ali guys statement. Wong wajib istinja. Nah besok lah mau ketoki kabeh terus mbok sisakno driji-driji loro tapi ora berkena go cawi. Mulane wong alim wis alim terus terus. Jadi wong Sayyidina Ali alim tenan. Ya tapi yo guyon den. Gane cara guyon kene cara Mustafa bantahan mek kula. Ketoki kabeh suwen wong benggane maling. Ya kok cawiki kowe aku. Gak makane kira-kira iku niku cara guyon niku. Ya ketoki kabeh tahun ya kok cawiki. Lah ilmu itu seperti itu. Kula niku termasuk anak muda yang paling banyak ikhtilafatus sahabat. Di debat sahabat itu kula di sejarah mulai Abu Bakar, Umar. Karena kelihatan kualitas perdebatan itu. Meskipun kita tetap yakin Abu Bakar alim, Umar alim, tapi cara pandang itu ya sama-sama mutu karena itu tadi dari orang-orang pilihan. Ora koyo kowe ngaji ra iso kotoke ra karo. Ilmu kondi ngono, jan kira tau ngaji. Ngaji takrib mek geger ra karo. Padha-padha masuk akal. Kowe iso ngembarno wong tanpa iso istinja. Padahal istinja kebutuhane iso. Akhirnya Sayyidina Ali tetap berpendapat, pokoknya ketoki drijine loro tatel terus pokoknya barno sebagian ben digo apa? Istinja.
Masuk akal. Ya macam-macam pendapat. Makanya dulu ulama nak guyon gejolokan itu ya pas masuk akal ya gejolokan itu lucu-lucu di sini. Karena mereka bacanya banyak, yaitu tadi banyak sahabat ketika Mekah dimenangkan itu usul Sayyidina Umar termasuk yang usul, Abu Darda disurati, terus sinten terkenal Salman Al Farisi disurati. Sekarang Mekah sudah kita kuasai, bu ya kamu ke Mekah, Anda bisa itikaf, bisa sholat, dan sholat di Mekah seperti 1000 sholat di luar Mekah. Tapi jari Abu Darda nyurati Sayyidina Umar, kowe kok aneh. Paling aku nak nang Mekah mau iso itikaf, iso tawaf. Tapi kalau di luar Mekah menyebarkan Islam, akhirnya Abu Darda hijrah ke Palestina. Salman Al Farisi ya ke Israel sana ke Palestina. Akhirnya nyebar Islam dugi Cina. Sebagian sahabat malah dugi putih Cina. Karena menganggap mereka enggak rela kalau ada bumi Allah yang ora disebari sujud. Tapi kalau sahabat yang melihat Mekah pun harus hidup, ya sudah akhirnya orang yang berpendapat Mekah hidup, yang Mekah orang yang berpendapat harus menyebarkan Islam. Mulane kok kowe ora kaji ku bener. Selain ra kelar biar bumi Jawa ada yang sujud. Mulane kula ora marang Mekah, cukup ning Indonesia. Yo bener nak menoke wali, paham nggih. Sementing nak takoki pangeran dia alasan. Mus ora kaji. Alasan pertama jelas Gusti. Enggak mampu nih maksudnya. Alasan kedua sing nyujudi Mekah pun anak kampung kula niku jarang. Pun iki mawon kula rumah. Nah, itu bagus. Kaya Abi Darda kene Mekah tak gelem malah pindah teng iki. Teng Palestina. Ya macam-macam soal. Ya padha-padha masuk akal. Ya mulane kula suwun nggih wau nggih. Ya macam-macam lah kalau suwon kados Fir'aun itu dunyane haram, nyatane ngelahirno bojo sing salihah, anak sing salihah. Mergo ketika tiyang saleh salihah niku donya sing dipangan menjadi halal. Mergo orientasine tetap ilallah wa ilallah wa fillah. Tetap orientasine ku fillah. Padha-padha demi napa? Demi napa? Pangeran. Tapi nak tiyang wis bejat mbok mangan barang halal lah dadine. Dadine ya haram. Mergo orientasine niku ikrad mengko saking napa? Mengko saking napa? Pun geleng-geleng dadi nggih pokoke ngoten niku. Walamma balagha asyiddahu tubli waqalatum ra'ati fir'auna qurratu li fa surat disebut ini wa asbaha fuadu ummi Musa. Wa asbahalan dadi apa fuadu ummi Musa apa atine Nabi Musa. Lama amilat atine ibuke Nabi Musa. Lama amilat alimat semangsane ngerti sapa ummi Musa bil tiqatihi kelawan ketemune Musa. Maksudnya ditemuk Firaun. Farigon iku sing kosong, maksudnya kosong iling-ilingan mimma sing perkara siwau kang salane Musa. Dadi ditenggelamno iku ben raket cekel Firaun malah sing nemu Firaun. Fir'aun itu niat mateni bayi Bani Israel, malah sing lakone di rumah. Nah iya, sing ora calon pengrusak dipateni, sing jan sok ben ngrusak Fir'aun malah di rumah. Nah iya, wong kadang ngono, sing bojo maslahat dipegat, sing dadi bencana malah dikawin. Aja nasib elek. Mergawe sing mestine barokah ditinggalno, sing spekulasi mari bangkrut dilakoni ya pancen bakat marat ngono iku ora kena di. Ya terang udah, bakat berarti bakat apa? Ya bakat larat sekarang terus nongol bakat. Ini sebenarnya kelakuan mukhafafatun minasaki lawas muati simi ini mahdufun din buang. Ai inna tegese sak temene Ummi Musa iku kadet meh sapa Ummi Musa latu. Iku yektine ngetokno sapa Ummi Musa bihi kelawan Musa. Ai bi anahu tegese kelan sak temene Musa iku ibnuha iku anake dekne. Dadi meh dene ngaku niku anak kula lawala arbatna umpama ora ngunci ingsun ala qalbiha ing atase atine sinten Ummi Musa bisa beri lan sabar sakan nahu tegese nangno ingsun hu ing fuada hu ing qalbiha nggih hu ing niku lho ala qalbiha niku atine tak tenangno litaku nasupaya ana sapa Ummi Musa iku minal mukminina setengah saking wong mukmin al musaddiqina tegese wong sing bener kabeh biwa'dillah lan janjine Allah. Wa jawabu laula tijabi laula iku dalan nunjukna ing atase jawab apa ma perkara qoblau kang sedurunge laula
Niki kula pun janji ya. Kula niku kan Selasa bulan yang lalu niku khatam hikam. Terus kula mulang hikam teng mriki Selasa pagi niku mumpun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki mergi cara ulama tambah apa kata tambah napa saya. Jadi ra usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji yo paham ora yo ora roh. Sing ra ngaji pokoke ra roh padha ra roe sing penting ditampa napa pangeran ngoten mawon. Terus kula gadah azam semoga itu ngoten mawon nek donga ora usah tenanan ya apik ora ya apik. Mergo pangeran mesti napa pirsa. Jadi tenanan itu ikhlasin, nanti mau rasa tenanan, sing tenanan apa? Jadi cara hikam itu termasuk ngeten. Hikam itu yang ngarang hikam itu jenis Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini muridnya Abdul Hasan apa? Asy'adili. Kulo niku sinau hikam mulai riyen nih, mun bertahun-tahun sampai sekarang. Dia badhe tilem sering mau hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten. Ya tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid yo aja nut iku wali ngono. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alamin. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kula nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kula umroh malih tahun kemarin baru ruwah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mbok pisan tok, anggere donga neh. Go pengiran ije eling kok tak elingno. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu itu man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok mbok eling. Dadi kula anggere ning ngarepe multazam pe donga. Dong aku ini ya pangeran Celi, itu masih itu. Gua agar apa dongone, tapi tidak gawe-gawe loh. Saya asli, maksudnya asli. Agar apa dongone, kan Celi kok. Yuk, sampai pulau nu tengrotoh nih. Akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Angger donga seling to Gusti Yesus ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula. Cuma pancen hikam ada ngoten. Wa inna mayunabba wa antin elingno sapa man wong ya juzu kang wa oleh ali ngatasi man apa alif falali. Sing oleh mbok elingno dat sing kemungkinan wong ora tau lali kok amen mbok eling. Wingi mbok omongi, saiki mbok omong. Lho cara kowe diutak-ditake terus iso eling iso. Jadi hikam mazhabe unik. Ya tapi udahnya wali ya tetap napa? Wali itu keliru tetap wali. Nah, tapi nak wali itu bener wae tetap wali wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe. Iki kula sering diprotes wis. Gus, ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga wingi setu. Kok ora donga nah, jeling. Kadang kula yang ngrasa dosa tapi piye kadang tengah ati ngoten ya sakite. Ya ora roh. Pokoke aku nggak pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener. Dadi pas donga ya bener, pas ora ya. Tapi itu memang sebagian madzhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga, supaya donga sampean donga, supaya donga. Piye-piye kita gak ada sanad madhab yang diakui termasuk thariqah mutabaroh selain Naqsyabandiyah, Qadiriyah, atau Syadziliyah. Syadziliyah itu ya hikam nih, bang, mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi, muridnya Abil Hasan Asy'adili. Sehingga orang tahu madhab Syadziliyah ya lewat kitab nopo hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab nopo hikam. Sampai darani hikam atau iya, madhabnya nopo atau iya, itu mana nih? Sing aran nopo Ibnu atau iya disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet ya mboten. Ya wong waras ngoten. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda karo waras pancen. Misalnya gini. Saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh enggak? Enggak boleh. Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja hafal. Mana aka antat da'iya mimma lil makhlukin.
Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh enggak? Boleh enggak sama siapa saja? Enggak boleh. Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh enggak? Enggak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja tidak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gedeng orang, wong ngono iku mesti su'ul khotimah. Lho sing menentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wonge ra oleh apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi. Donga kok terus koyo sing mbok omongi wingi selali urung lali kok sebelengno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo ora asli, wis ora asli wong anut-anut kan mboten napa. Jadi ini kalau waktu kali mawon nggih kenangan kula ben jadi kenangan kula napa makalah saking napa hikam. Nggih kula waca Arabe mawon napa. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak waca malah bingung biasa apalan maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimalil makhlukin afa yubihu laka antatta iya wasfahu wa rabbul alamin. Di Allah ngarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing milike Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita tidak boleh misalnya maksud noti yang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Allah. Hak Allah. Kowe ora usah GR ben mesti bener, iso wae bener sok ben salah. Kamu juga enggak usah merasa salah, iso wae saiki kira saleh sok ben saleh. Ya sudah itu hak Allah, sudah ndak gitu. Ngendikane beliau ini Ilahi kullama akhrosoni lukmi antokoni karomuka. Gusti ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, antokoni karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jeneng. Itu perasaannya hikam. Misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti kula nek eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nek eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Iku dinut lah Gus ngono niku wis dinut. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nek eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. Ilahi kullama akhrosoni lumi antokoni karomuka. Wa kullama ayasatni ausofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan to peparinge jenengan. Terus beliau di sarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak, tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apik dadi wong apik piye, wong aku ngene. Wong sing ora tau niat apik kowe iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina. Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek, tapi ketika Allah ngersakno dadi apik ada takdir yang memandu dia jadi apik bahkan dadi wali. Itu wakul lama ayasatni ausofi, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya jenengan. Jadi intinya kalau suwun khasnya madhab Sadili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya dengan sholat, ini rumah Allah misalnya dengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita ada tumak ninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Sadilah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang gak diberi anugerah sujud.
Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat bersolat subuh, matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Kalau saya mikir buat ditompo ora iki eling terus. Nanti setelah zuhur ya begitu. Eling terus tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madzhab Syadziliyah itu sampai mengatakan begini. Orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingi Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Misalnya Mustafa sholat duhur gak marah, mungkin duhurku salah terus berbadiah orang sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah, saking syukur kula, iku duhur kula makom. Yang nanti saya dhuwur kula perkara ini niku dene kelakuane aja ngono. Karena ketika diberi pangeran ora marem. Kurangnya, tapi kurangnya niat elek. Kayak pangeran polisi, ngono pangeran ora nampa kurang ini kurang. Pangeran ora diwatak ngoten. Enggak terlalu prosedur beruang sujud niate apik yo. Apik. Ya malane kula nate debat mbek jenengan kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, jelamaan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut madzhab yang asoh kalau sujud itu harus 7 anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama ini masuk akal. Saiki nak diwalik. Ana Zaid yang muslim. Bathuke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala. Hukume kafir ta ora? Kafir. Enggak jawab ya? Kafir kan? Kafir. Iku syaratnya anggota 7 apa asal bathuke nemplek? Mulane jare ulama sing kausani. Lah iya go murtad ora usah syarat kok nggo bener. Syarat. Lah iya sing digo murtad ora usah syarat kok sing sujud go pangeran. Syarat. Wis syarat. Nang ngono ora usah syarat anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah dadi nomor murtad. Ya mulane ulama yo macam-macam. Mane kok jangan aku ilmune sakit. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Apa kok ora roh maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak? Ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut widuan kono katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu a'lam ya semuanya. Ya mungkin naik apik, mungkin ora wallahu a'lam supaya donga supaya apik. Tapi kan kita tidak satu arah karena ngendikan ya seperti gejolakannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel berjabut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso Israel. Aku iki kekasih pengira. Mosok dipateni. Hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ana kekasih mateni kekasih. Mesti keliru perintahmu Israel. Semune ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep pateni. Cara Israel wis menarik. Akhirnya balik teng pangeran Gusti amar tani ila abdin la yuridul mauta wa yaqulu hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang masa ada kekasih membunuh kekasihnya. Cara Israel masuk akal, iso mikir juga Israel, cara dene masuk akal. Jawab Allah ini. Qul lahu jadi katakan pada Ibrahim hal ra'aital khalil yakrahu ayyal khalilah. Ibrahim kandani, ono tak kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih. Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu kekasih. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang enggak siap ketemu kekasihnya? Dan malah Israel marahnya Ibrahim. Kata Allah, enggak ada kekasih yang benci ketemu kekasihnya. Oh ya mati saya kira. Itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama kaya logika Ibrahim itu masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan, tak kekasih, ra siap ketemu kasih.